Die Helme geburt. ይሄው ሂሳብ የዛሬ ጥፍሳችሁ ይለያል። አንድ ጥፍ 50 ብር ብቻ የማያ መንግስት ምግብ መሆን አለበት። ታጣጣው ይላያል። በታሪ ሆይ እንጨት ተሸክሞ ገብቶ ነው በላይ This is sister, this is mother. This is sister, this is mother. Son and the mother, why is come online, son and the mother the same time online sit down? መስዑድን ታቋላ እሸቱ ላይ ቀረበው እዛ ላይ ለነለከው የምር አንድ ጥያቄ ልጠይቅ ካወቀው 100 ብር እሺ እሺ ኳት ዩዘር ኔም How old are you? I'm a Sama.